E historia di e di e pashènt ta hopi importante. Mi sa ku ta kosnan privá di kada adrès òf kada adrès na Aruba ta privá di kada persona, pero asina mes si bo hinke sea den un sentrale pòst ku e por sa e adrès ku tin un persona ku ta pashènt di sea di SPD òf di respaldo pa asina por tòg por tene kuenta i tambe yama e dins esun ku ta riba pikèt e ora por Por duna asistencia tambe sea via telefon of ta bini despues tambe na e lugar di sitio of e adres menciona. Tambe pa un noodgeval. Na un noodgeval, si. Por ehempel, vooral si e persona ta agresivo. Si e persona ta pasief, mi ta kere no tin un problema, pero toch mester tin un protocol pa asina proteha sea e klant, e polis y tambe personeel di SPT of esun cu ta traha pa respaldo. Esey tin su bon y tin su malo. No olbida, e ta algo priva di cada persona. Y e privacidad di cada cliente ta hopi esencial pa nos, vooral anos cu ta traha cu ley. Si anos mes distribui e informacion nos por wordo castiga p'el. Entonces e ora lo ta ideal si laga den un lugar central, por ehempel central de post cu ta na altura di kico ta pasando, o sea bo ta laga un persona cu ta traha den e mundo ey tin un directe lijn cu central de post por yam'el pa bisa ey e adres aki ta tin pashènt ta ta di bosnan ke kone anto pa asina e tin mas live info tokante e adrès menshoná. Den parti di Karibe ta meskos ku na Aruba, foral e tres islanan, Bonaire, Kòrsou i Aruba, hopi biaha loke mi di mi eksperensia den pasado ta papia di ku e personanan di respaldo òf sea di SPD ta yega promé ta wak e situashon, nan ta yama Guardia Polis, Guardia Polis ta manda e patruya. Ora yega den patruya e personeel di SPT of respaldo ta duna un informacion ken ta e persona. E persona X ta tiki agresivo, por ta su postura ta grandi, postura ta hopi fors digamos. Anto e ora conhuntamente cune nos ta restringi y ta hopi biaha ta duna un spuitje pa asina despues worde atendi na e lugar cu e mester worde atendi tambe ora. Esey ta como. Experiencia den pasado, pero hopi bia ora bo nan yama polis, ta ora e polis yega na e sitio, ta ora nan haña sa ku e persona ta un klant di sea di SPD of sea un klant di Respaldo. Anto e ora ta tiki laf pasobra bo ta falta di informashon. Si e centrale post tin e informashon aki bij de hand, por bo bisa e patruya ku bai ku koutela i tambe keda e afwachting pa e personal di sea di SPD ku Respaldo ku tin mas historia di e persona aki.